Guys, kapé aidun, guys, silo nolukkolopé ako aipangné dhamakané video ngako boma bitungung guys, kindulang. Odokké guys, sé video sém abuyané, ngompém abuyané tani kala dumla nolu video sém daryot gela, ainé video ngko kalang. Odokké guys, sé video sém sísané yamé kalayé, odokké sísané mímbírésin sé video sém kalayé. Odokké guys, video dém ngolu líkbom nabo. Odokké guys, supak oibí surua dong, start odung, yani ki ainé video dé lenmara supak start sadung guys, kindulang. Kapayé, nolu last olopé video dém katíla gítok, odokpak ainé video dém nolu kapayé guys, video dém katíto, katíto, kapé idagan. Odokké guys, supangné asol dé bo dé, asol dé bong, soki kídí dém nolu taiyar takbon, tiyari takbon. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Tennam légapé, amme soki kídí dém rotpagé dé. Ayop tetbom tobongka, saluyé bong supak ngoluk oibí, guys, soki kídí dém nolu appíngé. Tetkorokké nolu darom mapé, mikki mapé video dém nolu kala dulang, film dém kala dulang, aipé jomidak film sé guys. Líkbom naboi, guys, líkbom naboi, odokké kabom naboi video dém. Odokké guys, supak léngkan dubo oiké, yani ki adín amír dé ottíko bottodang émna mane léngkan odung kado. Kabom títo guys, kabom títo. Adín amír dé aipé bottodak, yani ki kampo oi. Anporang guys, last olopé nolu video dém katítoka, nolu last olopé film dém nolu katítoka, odokpak ainé film dém nolu kapasuyé. Guys, odobong dé, odobong dé. Ami kídí dém miglat tobongka. Ha, odobong dé. Start dubo, salu dubo, oibí salu dubo, odobong, odobong. Oi, saluyé bo, saluyé bo. Guys, kabom títo, kabom títo, ibom dubo, oi, start dubo, start dubo, oibí start dubo. Odobong dé, guys, odobong, start dubong, kapayé bo supak, kapayé bong, odobong dé, guys, odobong, odobong, odobong. Odokké guys, kai full video dém lagidang nolu appíngé comment ko biyalang. Odokké nolu full video dém lagiru dam lo description bolo ngolu link ém labi, odokké silok video sé séuo bong. Nolu éddíko pagdang video sém share rangka, odokké lodém video panam légapé lodém nolu comment ko bila lelang, appíngé channel sém nolu subscribe la lelang. Odokké guys, silok video sé séuo bong, odokké description do link ém labi, appíngé nolu click click gel nolu kalayé full video dém.